kaponi takuk tai bukuk chong TTADC khumulung syndicate obahikino baniya di prasarokni hukumu mukumono ruksawoi nokha saltamungni thangai tongo obahikino dal bidal khlaiye joto phalnai rok haikoba phalnok obahikino chengsajak nokha saltam tini 10 tarik ni simi 11 12 nokha saltam tongnai tini narwai motongoi phaisa kojak TTADC hapangni ngai chairman chini brom gnang Jagdish Deborma phai oro integration khlainai o pandano chengcharnai ke tinini mangplik bobo haingno ke bisingni mangplik no phunuknani bagai dal bidal kothok chamung rok tode tong wasung rok mosedeng rok tokhang jagrok norokno video clip ni bisingti prungnani bagai chaitongnai norok nai tong de norok nugui mangkhana belaikeno saya cha thotok oro tok khangai aturao khlaiye sorbai khlaiye oro ready ke tonjak ke panyani simi ke yango norok nugui mangkhana yango bo already ready ke tabo customer phaike bebangno pai simangkha omo busuk kaisa ha 100 oba 100 kaisa 100 mane 6 piece to 6 piece to na bahai jak tapokno thago amo hachingri chum paste tei jira powder dhania powder tei sutui asu na main recipe ta lukurok to tini simi to mela tini simi ne bangsa phai tangmoyo tebo obono nogoi tebo phaibai to borok kurung kutung kan naine bagang tini porthom hani para ke mandai kai rai bumong ke bula debroma tongo tungmali onta abo norok nugui mangkhana oro obo 100 rupees o atura kaisa lekin mosla kolom kerjak joto kisoro bebon kaham kerjak ke norok taitam no nasing tong norok dati dati khlaiye norok samung chasa chapai bai sidi ke chung tai dal bidal chung yango tai phunugono mangkli oba hikino yango ikonu gui mangkhna yango kha buri rokni churi mala rok phalajak ke yango churi mala phalai belekino dal bidal oba kim baniya khlaiye oba kino lukrok sai sai phaimani mangkli kasai phakya engka abono tinino prothom maniba ke yango thanglai ri dugan rok bobo hairok choli lai nai nai kina ri dugan rok bobo hairok ka haipono mane light bisi ingthai ni bagi norok no yango iko lukrok sai sai phai tongo yango iko tinini nokha je saltam romoi je baniya je khlai tongmani orongkha phalno gri dugan bebang sursa gorijak bri rong dress sangkha tabuk tini choichor mas ni obo season paje rangri kri rok phunungui mano rangri kri ngai paime aphunung mano haipono tini ni je dino dam klai jang no o melawo bobo hai offer tubui phakya klai kheda mano marketing ni sai oro je mela phalmani gobang da dam hai goba klai da abo sungmung thanai da inke tabuk ang sungnan digiwon thangana bobo hairok o bai dugan malik yang kisa kok sabagi dei bai kaham da tong yang kok sabagi ya ini da porthom tini na porthom mela ini na biang ni engkha baila ang burakani bahai o chochor mas rogo mane marketing of phalmani sei oro klai rok da phaldak tam bobo hairok kom no tabu soitor mas ni ba kom khai re ja ta kisa phelai phero tai busrok na tabu iko kangsa amti sagla isagari o kangsa marketing ko busrok phal omo age khai to 150 rok pharo tabu kai sang 100 rok 100 rok wow 100 rok itu 20 taka ekdom consider hani bluna nang lukorong tam kesanai sari tabung no khasadam porto solinai bluna tini prothom ingke kelaike to man tonggo kelaike mano joto 120 taka taka se 100 ko mano ba banyani bagi lukorong tam kesanai iko kom khai ma do sung bo melan baga haimani ba de bo o 3 din joto na haibe tong bai sung no angabon kesaro an bungke purnalakshmi debrama burak belaiken wana ma singsa marketing go 120 o bai ken phaljagi tongo ga oro melawo hunke discount mane kelaike manjak 100 ke suman phu gonor khas khaprum chide no gornius ni mangplik ni bisintui norok no dadak sidak mangplik phunuk nai kyangu to asu borok to bangya kho lukorok truk phai tonglayo hangko bobo hai ke yango nai nai legena yang ni tai bo phalnog rongno kaham phunugano yang tai ri ganai nai thogo sini debroma rongni ri ganai rok je phaloi tongmani yang rogo tai mangplik tongo ganai nai layo gana yango bobo hai rok choli tong
yang tei phari yang tei kok salaisino yang belai si borok bangi tongkha do kisa manai kok sagra di o rignai rok kaham khale kisa Tahun sarai. yang kisa do asugari kisa asugari yang tei asugari yang tei sahti je tini phalnok je nokha saldam romui oro to bania angjaknai o je khumlung syndicate to ge tinin porthom bulana Tinin porthom na Tinin first time. ai norok khalaita जों आइ बिश्रामगन्ज गुलेराय बारि ge nok saldam tongnai ए नखर सालथाम दंनाय oro rok ta phai बरक तो तिनि फार्स्ट टाइम बा कम न ना रगत त संगाना बाहाय मा तंता फार्स्ट टाइम बा बिस कम रंग नङा खाना रगत बा obo nok tak ma to tambo hai मखन नक ताक मानि है मखन नक ताक मानि nok tak mani मखे रेडी bisa tak ma sai punu gari obo ke tahu nang tong mani मखे नक ताक मानि या मखन तातिनि jana nok tak mani ri kenai obo ta इ कोरी गने ताक नक ताक मानि obo na मखे नक ताक मानि या lo kisi yang kemro punu kari मरक नक ताक मानि ता omo busur ko phal को 4,500 को फालु ता mane nok phalna ni ke busur oro dogano phalma और फालामानि ब 4,500 सारि दंग 4,000 खरो ता कोन समय 4,000 jaga 500 कम रखिरो ता kontu se kom 500 कम रखिरो ता 500 kom 500 कम रखिरो Belikan sable ke dulu korong nang ngomong hai om ke falon bising te lu korong tang fokus nai nok falon to ini ngrasa mane ekdin ngrasa एकदिन तिनिन फर्स्ट टाइम खाना रगते संगाना हाय मा तंगता तिनि तो आसु हाय पाइ बिबितिं जरा जरा नुगु जंनाय रखायता orongkha je yago takmani je bri rok je buthai hai ke ba nai thotok khlai ekdom jilik milik kan khang ke musang na jak kailai pandarogo kanai thangkang ka busuk khapino hai ke ba je kuno pandarogo thangai kanai thangka busuk khapino 4,500 jaga wo 500 taka kom ke phaljago 4,000 chipo gnorok tai tamno na singto dati phai or pas phai bai sidi orongkha ekdom consider khlaiयै phalai tongjago oro rignai ekdom kahama khlaiयै kusung bisini mangplingno sung phunna yang stage ni tong bobo hai bo narwai rok phai abono nok no phunna bagai sung tubunai norok nai tongdi chaiwi no news ni mangpling bisingtei